דער גרויסער שכר פאר די קליינע נסיונות פון טאג טעגליכער לעבן, שיעור 214, און די היסטארישע מעשה פון דעם גר צדק אין ווילנע, אברהם בן אברהם. בעזרת מנחם ציון ובונה ירושלים, שיעור 214 ר י ד, האלט מען בסייעתא דשמיא ביים סיום פון פרק ד', די הייליגע גרויסע הדרכה וואס דער רבי איז מדריך אויף אלע עניינים, עמוד שצ"א, פירט ער אויס, זאגט דער הייליגער רבינו בחי בן יוסף זכותו יגן עלינו, ומי שבחר במוות בעבודת הבורא מן החיים בהמרותו, א איד וואס ער איז זוכה צו בוחר זיין, ער שרייבט דא די ווארט מוות, באנהייב דארף מען לערנען כפשוטו ממש, א איד האט בוחר געווען צו גיין אויפן מוות, אבער ער גייט צום טויט בעבודת הבורא, ער גייט ווי א איד, ווייל דאס איז כך גזר מלך העליון. די אנדערע ברירה האט ער, ער קען בלייבן לעבן, מן החיים בהמרותו, אויב נישט מוות, עט ער בלייבן לעבן, אבער אויב ער בלייבט לעבן איז בהמרותו, דארף ער זיך, דארף ער טון זאכן אנטקעגן רצון השם. אז איינער וואס ער איז זוכה צו גיין זיין אזא סארט איד, לאמיר איבערן די פאר זאכן ווייל ער זאגט דערנאך פיר סארט דוגמאות, דארף מען גלייך אריבערטאנצן צו דעם המשך, ראוי הוא לחסד הבורא עליו בנועם העולם הבא. דאס איז די לעצטע ווערטער פון דעם זיבעטן חלק אין פרק ד', אז דער אייבישטער באהאלט פאר אים א עקסטערער סארט שכר וואס דאס רופט זיך חסד, שכר פון חסד, וואס איז נועם העולם הבא וואס מען קען נישט פארשטיין וואס דאס איז, דאס רופט זיך לפנים משורת הדין, ס'איז העכערע זאכן. בכל אופן מען דארף זיך פארלאזן אינעם בורא עולם זאגט ער אז ער וועט דאס געבן. איז דא צוויי וועגן ווי צו עס לערנען, די נארמאלע וועג איז פשוט אפגעטייטשט א' ב' ג', פשוט טייטשן אזוי ווי יעצט געזאגט, ער איז בוחר צו גיין צום טויט ווי א ערליכער איד, ווי פארקערט לעבן און טון אנטקעגן רצון השם. אבער אויף דעם האבן צדיקים געזאגט אז ס'איז אסאך אסאך שווערער צו לעבן על קידוש השם ווי צו שטארבן אויף קידוש השם. שטארבן אויף קידוש השם איז איינמאל א איד באקומט כוחות און מ'האט געוואוסט אז אלע יארן איז געווען אידן און אפילו פשוט'ע אידן וואס איז געקומען צום זמן וואס מ'האט זיי געהייסן רחמנא ליצלן כופר זיין אין א אידישקייט האט ער געזאגט איך גיי אין פייער, און פון אלע מלחמות דערציילט מען אז ס'איז געווען אזעלכע מענטשן, מענער, ווייבער, קינדער, אלע ווייסן גאנץ גוט, מ'ליינט פון תנך און פון חזל הקדושים, און ביז די לעצטע יארן ביי די מלחמות וואס איז געווען, דאס אוודאי זאל מען אויפהייבן על קידוש השם, און וואס איז שייך צו זאגן וואס ער פירט ארויס שפעטער דער פסוק, מה רב טובך אשר צפנת ליראיך, געוואלדיג. אבער אזויפיל סארט צדיקים, מען קען אפילו נישט אנטייטלען וועלכער צדיק זאגט דאס, ווייל מען האט דאס געהערט פון אזויפיל סארטן צדיקים פון אלע סארטן, אז די עבודה איז צו לעבן על קידוש השם. דאס מיינט צו זאגן אז יעדן מאל האבן א מסירות נפש וואס דאס איז מעשים בכל יום. און דא איז פאסיג צו לערנען דעם הייליגן רמבן. אין אלע שולן וואו ס'איז דא חידושי הרמבן אויפן שס, דער לעצטער חלק נאך די לעצטע גמרא איז דא אפאר בלעטער וואס דאס רופט זיך שער הגמול פון רמבן ר' משה בר' נחמן איינער פון די ראשונים שרייבט ער דארטן וועגן מי בחיים מי במוות ער רעדט דארטן העכערע זאכן אבער אפאר ווערטער זאגט ער וואס יעדער יונגער קינד קען עס פארשטיין אפילו זאגט דער הייליגער רמבן אזוי מיט דעם ממש דעם לשון, וכן זה שאמרו חכמים זכרונם לברכה לחיים ולמיתה, וואו חזל דערמאנען א ענין פון חיים מיט מיתה וואס ס'ווערט אפגעשריבן אויף א מענטשן, אלע זאכן וואס מיר ווייסן אין חזל וואס ס'שטייט חיים ומוות, זאגט דער רמבן אינן בימים בלבד, מיינט דאס נישט דווקא טעג אז ביז היינט האט ער געלעבט און האט אויפגעהערט צו לעבן, ניין זאגט ער, אלא כל העונשים שבעולם הזה, נגעים ועוני וכיוצא בהם, דאס מיינט אלע ווייטאגן, אלע קלעמענישן, אלע צער, אלע עגמת נפש, אלעס אלעס וכיוצא בהם, נגעים, אפילו לאו דווקא יסורים פון גוף. עינויי הנפש, עניות האט דאך נישט מיטן גוף, ס'דאך א ענין פון דעם נפש, א מענטש האט עוני, ס'פעלט אים די מחסורו, ער האט נישט קיין געלט, ער האט ער האט חובות און ער מוטשעט זיך יעדן מאל, אלע סארטן פרטים וואס איז נישט באקוועם וואס ס'טוט וויי אין גוף אין דעם נפש, וכיוצא בהם, יעדער איינער האט זיינע נסיונות מיט זיינע פעקעלעך, זאגט דער הייליגער רמב"ן, כולם כינו אותם חז"ל, ער ברענגט אראפ די גמרא נדרים ס"ב עמוד ב', בשם מיתה, דאס מיינט מיתה. מיתה מיינט נישט דווקא אין טעג, אוודאי א מענטש האט אויפגעהערט צו לעבן האט ער געענדיגט זיינע טעג, און ער גייט באקומען די גן עדן דארטן אויבן, אבער במשך דעם לעבן קען זיך מאכן פול מאל אין א טאג און אין א מעת לעת, די ווארט מיתה, וואס מיינט דאס מיתה? עגמת נפש און צער, יעדע זאך וואס האט עפעס פאסירט, א זאך וואס איז נישט באקוועם, יעדע מענטש וואס האט עפעס א צער וואלט אוודאי געוואלט אן דעם, קיינער גייט נישט באשטעלן, אוודאי אז ס'איז דא עגמת נפש איז מען משלים מיט דעם, מען איז מקבל ברצון, גם זו לטובה, דאס איז נאך א סוגיא, אבער יעצט רעדט ער אז די ווארט מיתה וויל ער זאגן מיינט נישט דווקא בטעג, און ס'איז מיינט אין אלע עגמת נפש מיט די צער. און פארשטייט זיך פארקערט, וכינוי השכר והגמול הטוב, די אלע באקוועמע זאכן, די געשמאקע זאכן, די גוטע זאכן, א מענטש מאכט זיך אין במשך דעם טאג ברוך השם ער האט נישט קיין שום עגמת נפש, רואיג, ס'איז באקוועם, ער זיצט אין שטוב און ער לערנט און ער דאווענט, און ווען ס'איז הייס אינדרויסן איז אים קאלט אין שטוב, איז קאלט אינדרויסן איז אים ווארעם אין שטוב, ברוך השם ער האט יעצט אפאר שעה אן קיין עגמת נפש, אלץ איז בסדר, ס'איז גוט, ער פילט זיך גוט ברוך השם, שכר, גמול הטוב, ער האט נחת, ער האט אפאר מינוט וואס איז אים גוט, זאל זיין גוט פאר אלע אידן הלוואי אמן. זאגט דער רמב"ן, אמרוהו בלשון חיים, דאס מיינט חיים, ס'לעבט, זיין גוף לעבט יעצט, זיין נפש לעבט, ס'איז גוט. במילא וואס וויל מען ניצן דא דעם הייליגן רמב"ן? מען דארף עס אריינמישן דא, ס'איז אזוי פאסיג פאר דעם שיעור וואס מען האט יעצט געזאגט די פאר ווערטער פון הייליגן חובת הלבבות, סוף פרק ד'. קומט אויס אז אין יעדן פרט און פרט וואס א מענטש איז בוחר בדבר טוב, און לאמיר רעדן פון רוחניות'דיגע זאכן, ער איז מהדר צו מאכן א מצוה מערער מיט א הידור, ער רעדט דאך דא יעצט פון זאכן וואס א מענטש זאל מאכן בעבודת השם, א מענטש איז מקיים א מצוה מער בהידור, ער האט עס געקענט מאכן אביסעלע לייכטער, און ער שטרענגט זיך אן. נאך אביסעלע, נאך אביסעלע, זאל זיין בעסער און שענער, זה קלי ואנוהו, אדער מער הלכה'דיג, מער תורה'דיג, ער האט געקענט האבן עפעס היתר, און אביסל מער מיקל זיין, און ער שטרענגט זיך אן צו מאכן אביסעלע בעסער. אפילו ס'איז נישט קיין סך שווער, עפעס שווערער. ער האט געקענט מיקל זיין אין די הידור המצוה. ער האט געקענט זאל אים זיין באקוועמער. פון דעסטוועגן האט דער אייבישטער אזויפיל קינדער מדי יום ביומו, חרדים לדבר השם, וואס מען שטרענגט זיך אן צו מאכן א מצוה מער בהידור אפילו ס'איז נישט אזוי באקוועם, אוודאי אן קיין ספק גייט דאס אריין אין דעם מאמר וואס דער חובת הלבבות זאגט, ומי שבחר במוות בעבודת הבורא, דאס מיינט ער האט אראפגעשניטן א שטיקל לעבן, א שטיקל באקוועמליכקייט, מען וויל דאך עס מצרף זיין און ממתיק זיין לפי דעם רמב"ן, אז דער רמב"ן זאגט אז מוות מיט חיים מיינט נישט דווקא אין טעג, נאר א ענין פון עגמת נפש מיט באקוועמליכקייט, דאס מיינט מוות מיט חיים, וויל מען דאס מחבר זיין צוזאמען מיטן חובת הלבבות, דאס מיינט אז א איד האט בוחר געווען, מי שבחר במוות בעבודת הבורא, ער טוט עפעס א גוטע זאך, עפעס א מצוה מיט א הידור, און ער שניידט אראפ פון זיין באקוועמליכקייט, ער האט זיך געקענט מאכן באקוועמער מיט די מצוה, און פון דעסטוועגן מאכט ער עס, און ער ס'איז אים ווייניגער באקוועם, ס'טוט אים אמאל וויי, ס'איז עפעס א ער שטרענגט זיך אן. דא דארף מען אכטונג געבן ווי מען רעדט, ווייל ביי אזא סארט פאל וויל מען חלילה נישט זאגן אז דער וואס האט מיקל געווען הייסט ער המרותו, דאס וויל מען נישט זאגן, ניין, חס ושלום, מען גייט נישט זאגן אז דער מענטש איז ממרה, חס ושלום, מען וויל דאך זאגן די גוטע זאך, אז דער, לפי דעם רמב"ן וואס איינטייטשט אין חובת הלבבות, אז ער האט זיך אנגעשטרענגט אין עבודת הבורא, האט ער אראפגעשניטן א שטיקל פון זיין חיים, ער האט זיך געמאכט ווייניגער באקוועם, דאס האט דער רמב"ן פריערט געזאגט אז כל מיני וכיוצא בהם, יעדע נישט קיין באקוועמליכע זאך מיינט מוות, און דער מענטש, נישט ער שטארבט כדי איבער דעם, ער לעבט, חיים כולכם היום, אבער וואס ווערט געזאגט אז ס'איז שווערער צו לעבן על קידוש השם, ער לעבט על קידוש השם במשך דעם יאר איז דא טויזענטער טויזענטער מאל פון אזעלכע דוגמאות. און ער שטרענגט זיך אן כדי צו מאכן נחת רוח לבורא יתברך, אוודאי הייסט דאס אז המית את עצמו אין דעם פרט, און אוודאי רופט מען אויס בעולם אז דער איד גייט שוין אריין אין די קבוצה פון די מענטשן וואס ראוי לחסד הבורא עליו בנועם עולם הבא, עפעס באקומט ער עפעס א שכר, אז ער קען זיך מיקל זיין, אז ער קען זיך מאכן גרינגער, און ער איז א בעסערע מענטש, האט זיך אנגעשטרענגט. ס'דא מאל וואס איז איינמאל א יאר, ס'דא נסיונות וואס איז נאר תשרי, יעדן יום טוב זיינע נסיונות, אבער מיר ווייסן גאנץ גוט אז ס'דא נסיונות וואס איז מדי יום ביומו. לאמיר אפשר אנכאפן א דוגמא וואס ביי די מענער איז דאס דא אין שול, מ'קען מ'קען זאגן אסאך מאל איינמאל א טאג און אמאל צוויי מאל א טאג און אפאר מאל א טאג. לדוגמא, אנכאפן א קליין דוגמא'לע וואס מ'וויל עס מחבר זיין דא. הלכות ברכות סימן נ ו, זאגט דער רמא אין סעיף א', יש לעמוד כשעונים קדיש וכל דבר שבקדושה. פשוט. מאכט מיר אסאך מאל ווי דער רמא אין כל מיני פרטים אין הלכות, אין הלכות פסח, אין הלכות תשרי, ארבעה מינים, כל מיני גוטע זאכן. דא זאגט ער, מ'רעדט נישט וועגן תשרי, מ'רעדט נישט וועגן ניסן, מ'רעדט פון 12 חדשים א יאר, א פולע יאר, ווען מ'ענטפערט קדיש וכל דבר שבקדושה, זאל מען שטיין. נו, ש די משנה ברורה ברענגט שוין אראפ, און דער אר"י הקדוש, נאך, אז ווען יעדע קדיש וואס איז געווען נאכדעם וואס זיי האבן געשטאנען, האבן זיי, האבן זיי איז געבליבן שטיין ביי קדיש, יש מרבה. אבער עניני סגולה, בסדר, חתם סופר האט געזאגט אז סגולה טאג זאל מען שטיין ביי קדיש ביי יש מרבה, אבער לאמיר רעדן פאר די סגולות, לאמיר רעדן יעצט פון הלכה'דיג, תורה'דיג. נו, ביי שמונה עשרה, ברוך השם, אלע געזונטע מענטשן זאל זיין ווייטער געזונט, שטייט אויף די פיס, זייער גוט, ביי קדושה, אלע שטייען אויף, אבער ס'מאכט זיך נאך אזעלכע דברים שבקדושה, וואס איז א נסיון. אין סימן קמ ו הלכות קריאת ספר תורה, זאגט דער מחבר, סעיף א', סוף דעם סימן זאגט ער, אין צריך לעמוד מעומד בעת שקורין בתורה, א געשמאקע הלכה, דער מחבר זאגט אז מען דארף נישט שטיין ווען מען ליינט קריאת התורה, דער עולם וואס הערט זיך איין פארשטייט זיך. דער רמא פירט אויס, מיט דעם ענדיגט ער דעם סימן קמ ו, ויש מחמירים ועומדים, וכן עשה הרמ. אנדערע זענען מחמיר מען שטייט יא. נאר אז מ'איז מחמיר, נישט אלעמאל מוז מען זיין מיט די מחמירים. בסדר, קוקט אבער מיטן משנה ברורה, וואס מיינט דאס מחמירים? ברענגט אויף דער חפץ חיים בשם דעם בח ד אז מהרם וואס ער איז געשטאנען וכן עשה מהרם איז עכט מודה אז מן הדין קען מען זיצן באקוועם ביי קריאת התורה, נאר ער האלט אז ס'איז ראוי להדר ולעמוד, ס'איז א שיינע זאך אז א איד האט זיך אוועקגעשטעלט מהדר זיין און שטיין ביי קריאת התורה, נו אט האט מען זיך געזעגנט די וואך פון מטות מסעי, די גרעסטע קריאת התורה פון יאר, ניין עמודים, הו, די בעל קורא האט טאקע אסאך ארבעט, אבער די צוהערערס, ווי קען מען פאדערן פון א מענטשן זאל שטיין, אוודאי אין יעדע שול זעט מען מענשטן וואס זענען מהדר און שטיין. אפילו די רגע וואס זיי שטייען באקומען עקסטערע שכר, ער קען זיצן און פון דעסטוועגן שטייט ער, אז מען זעט אזעלכע מהדרין. אבער מן הדין מוז מען נישט. דא לייגט צו די משנה ברורה, פארוואס דארף מען מהדר זיין? א מענטש דארף מעלה זיין בדעתו אויב מען הערט קריאת התורה פון די בעל קורא כאילו קיבלה אותה שעה מהר סיני, און אין הר סיני שטייט דאך אנכי עומד בין השם וביניכם. בסדר, אזוי איז עס נישט שווער און ער האט נישט קיין כח, און טאמער ער זיצן וועט ער האבן מער בדעת, אוואדע יש לו לישב זאל ער זיצן געזונטערהייט. דאס איז גלאט א געשמאקע הלכה, מען קען זיצן ביי קריאת התורה. אבער די הלכה'לע וואס איז מיט ברוך הוא, אויב נישט ברורה דא, סימן קמ ו וואס מ'האט יעצט געלערנט, סעיף י ח, סעיף קטן י ח, בעת שקורין בתורה, רופט אויס דער חפץ חיים מיט א הויכן רמקול, ובשעת אמירת ברוך הוא את השם המבורך, און ווען מען ענטפערט ברוך השם המבורך לעולם ועד, לכולי עלמא צריכים לעמוד, אלע פוסקים האלטן אז מען דארף שטיין, וואס איז דהו דבר שבקדושה, וואס האט מען פריער געלערנט אין הלכות ברכות, כל דבר שבקדושה דארף מען שטיין, ברוך השם המבורך דארף מען שטיין, פשוט א גלאטע הלכה, נו. קוקט אריין אין שול, איז דא מענטשן טאקע הייבן זיך אויף, און ס'דא מענטשן בלייבן זיצן, ס'דא מענטשן שטייען לכתחילה, יעדער איינער זיינע עניינים. קומט א אידעלע און ער הייבט זיך אויף ביי יעדן ברוך הוא, זיצן ביי קריאת התורה וויל ער זיצן, אוודאי וואס שטייט א גאנצע צייט, טוב עליו ברכה איז א מהדר דאך מסחר, אבער מען רעדט דאך יעצט הלכה'דיג, מען מעג זיצן ביי קריאת התורה, און ביי יעדן ברוך הוא שטייט ער אויף. מ'איז מודה. אז ס'איז נישט גרינג. מענטש זיצט זיצט ער באקוועם פון אנהייב קריאת התורה ביזן סוף, מ'רופט אים אויף עליה גייט ער אראפ, אבער זיך אויפהייבן יעדע שטיקל צייט, בפרט ווען שני וחמישי מיט שבת ביי מנחה, אז די גאנצע עליה איז זייער א קורצע מעשה כהן לוי ישראל, איז א מינוט זיצן, א רגע שטיין, אויפשטיין, זיצן, אמאל איז דאס שוין גרינגער צו שטיין נאכאנאנד ווי צו זיך זעצן און אויפשטיין, אבער פונדעסטוועגן א איד הייבט זיך אויף דעם גאנצן כבוד זיינע וויפיל ער וועגט און ער הייבט זיך אויף ברוך השם מבורך און ער ענטפערט ברוך השם מבורך לעולם ועד, נאכדעם זעצט ער זיך אוועק אן קיין ספק, ווען מען פרעגט דעם חובת הלבבות עט ער זאגן יא יא דאס האט דער רמב"ן געמיינט, און יעדער איז בוחר במוות בעבודת הבורא, אוודאי חלילה חלילה נישט ווער ס'שטייט נישט אויף איז נישט באמרותו, מ'גייט נישט רעדן וועגן וועגן צד השלילי, לאמיר רעדן וועגן צד החיובי, ער איז אויפגעשטאנען, האט מקיים געווען די מצוה, האט ער בוחר געווען בדבר טוב, און האט מקיים געווען א געוואלדיגע מצוה, געמאכט א קידוש השם, און ער גייט שוין אריין אין די רשימה וואס וואס דער רבי זאגט אויף אים ראוי הוא לחסד הבורא לו ונאה בעולם הבא. איי ס'דא נאך הונדערטער הלכות וואס דארטן איז ער מיקל און אנדערע איז דא מחמיר, וואס פאר א קשר האט איין הלכה מיט די צווייטע? אין דעם איז ער מהדר, ער שטייט אויף, אזוי ווי ער שטייט ביי שמונה עשרה און ביי קדושה, אזוי גוט שטייט ער ביי דעם אויכעט, ער מקיים די הלכה. האט ער א הזדמנות יעדן מאל. אוודאי קען מען געבן נאך א געוואלד דוגמאות. מ'וועט אפשר געבן נאך א דוגמא וואס איז, לאמיר שוין זאגן אפילו די מענטשן וואס זיי שטייען, א קליינע הלכה און דאס איז דאס וואס איז מעשים בכל יום, און ס'קען פארקומען ביי אלע דריי תפילות א טאג, און שבת מיטן מוסף א פערדן מאל, און יום כיפור פינף מאל, הלכות תפילה, סימן קב, א קליין סימן פון פינף סעיפים, זאגט דער שולחן ערוך אין מחבר סעיף ד' אסור לעבור כנגד המתפללים בתוך ארבע אמות ודווקא לפניהם, א איד וואס שטייט שמונה עשרה פאר אים טאר מען נישט אריבער גיין, מען טאר נישט, אסור. וואס איז מיט אויסגיין שמונה עשרה? אם השלים תפילתו, סעיף ה', והיה אדם אחר מתפלל אחריו, א מענטש ענדיגט שוין שמונה עשרה און ער וויל זאגן עושה שלום, ער גיט זיך א דריי אויס די קאפ, זעט ער ווי א איד שטייט אונטער אים, זאגט דער מחבר אז מען טאר נישט אויסגיין שמונה עשרה שלש פסיעות ביז דער אונטערשטער מענטש אונטער אים וועט ענדיגן זיין דאווענען, ווייל טאמער וועט ער אויסגיין הייסט דאס עובר כנגד המתפלל, פארשטייט זיך זאגט די משנה ברורה אויפן פלאץ אז ס'מיינט בתוך ד' אמות, אויב ער גייט אריין אין אים אין זיין רשות ד' אמות ווען ער האט אויסגיין שמונה עשרה על ידי שלש פסיעות וועט ער אריינגיין אין זיין רשות, טאר מען נישט, וואס דארף מען טון? דארף צואווארטן! פירט אויס דער מחבר גאנץ ווייניג הלכות זאגט ער עס, דא איז ער ארויס עפעס פון זיין גדר און ער זאגט וצריך לדקדק בזה, או, ס'איז נישט סתם עפעס א הלכה וואס טאמער דו מאכסט עס ביסטו א מקיים הלכה און טאמער נישט איז נישט, נע נע, וצריך לדקדק בזה, וויפיל דארף מען מדקדק זיין אין דעם, אפילו אם האחרון התחיל להתפלל אחריו מאחר שכבר התחיל, אוי אוי אוי, אוי איז דאס פון די שווערע הלכות. מ'האלט שוין אלוקי נצור, מ'האט שוין געזאגט דעם פסוק פון דיין נאמען, יהיו לרצון אמרי פי, אזוי ווי מ'גייט שוין אויסגיין זעט מען פון אונטער דיר א מענטש האלט אין סידור, מ'קוקט אריין, ער האלט די ערשטע ברכה, מגן אברהם, כך היה מעשה, און די מעשה איז נישט פאסירט איינמאל אין פופציג יאר, און איינמאל אין פופציג טעג, ס'קען פאסירן מדי יום ביומו אין יעדע שעה, א מענטש האט זיך געשטעלט אונטער דיר, יא בסדר, נישט בסדר, מ'דארף זיך נישט אריינמישן זיינע געשעפטן, מ'דארף נישט דן זיין לכף זכות, קען פאסירן ביי יעדן איינעם, און איינער וואס ער לערנט שער הביטחון קוקט אינגאנצן אנדערש בילד, זעט ער ווי בורא עולם האט אים מזכה געווען מיט נסיון, לאמיר זען צו איך בין דיין טאטע אויכעט נישט נאר ביי שמונה עשרה ווען דו רעדסט מיר אזוי שיין און זיס, לאמיר זען ווי איך בין דיין טאטע אויכעט ביי די הלכה, קומט דער מחבר און זאגט, שטיי און ווארט צו, פשי, אזא סארט הלכה. משנה ברורה לייגט נאך צו נאך אביסעלע צוקער צו דעם, אזוי ענדיגט ער דעם סימן קב, ואפילו אם האחרון מאריך בתפילתו. איי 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 איי, מען מוז מודה זיין על האמת אז ס'איז א שווערע זאך, שטיי מיט פארמאכטע פיס און עומד זיין בנסיון פינף מינוט און אויב ער איז מאריך בתפילתו זיבן אכט מינוט, דאס מיינט גאנץ חזרת הש"ץ שטיין מיט פארמאכטע פיס, ווייל דו ווילסט נישט אויסגיין פון אונטער דיר, ווילסט מקיים זיין די הלכה למהדרין, ס'איז א שווערע זאך, קיינער זאגט נישט אז ס'איז גרינג, שטיין מיט פארמאכטע פיס, און זיך נישט אנשפארן אויף די אויפן טיש, שטייט מפורש אין הלכה, מען שפארט זיך אן, אויב מען שפארט זיך אן אויף אזא סארט אופן, צו דעם סטענדער אדער דעם טיש, עס אראפפאלן. איז כיושב דמי, שטייט ער ווי א לייב. און ער ווייסט איין זאך, בורא עולם קוקט אראפ אויף מיר, און ער איז מיר מזכה מיט א נסיון, בעסער צו שטיין דא ווי צו שטיין אין שפיטאל חלילה ביי א קראנקן, צו אנדערע זאכן, בורא עולם איז מיר מנסה, נאך א מינוט האט ער געקענט מאכן דער מענטש וואס פארשטייט, דער יונגער בחור'ל וואס ער איז דרייצן יאר, א יונגער בחור'ל שטעלט זיך אויף אונטער דיר מיט א שמונה עשרה און ער גייט ווארטן אפאר מינוט, דער אייבערשטער האט דאך געמאכט די שעה איז אזוי גרויס, וואס שטייט ער אונטער מיר? איינער וואס לערנט שער בטחון ווייסט איין זאך, ס'איז נישטא קיין טענות אויף דעם בחור'ל דאס און דער איד וואס האט זיך געשטעלט אונטער דיר, ניין ניין, מ'קוקט אינגאנצן אנדערש אויף די בילד, בורא עולם האט אריינגעשיקט דא א בחור'ל אין שול, שטעל זיך אוועק אונטער מיר און לאמיר זען צו עומד זיין בנסיון, עומד כפשוטו, עומד זיין, יא, שטיין מיטן נסיון, און נישט האלטן אז יענער איז נישט בסדר מיט דעם באלד אויסרעדן, פארקערט! דער וואס לערנט דעם שער הבטחון קוקט אינגאנצן אנדערש און ער לערנט דאס אה אה איך האב הכרת הטוב צו אים, טאמער יענער עט קומען שפעטער זיך פארענטפערן און ער זען אז מ'האלט שוין נאך תחנון, נאך עלינו, און יענער מאל האט ער זיך דערמאנט צו אויסגיין שמונה עשרה, און דער גוטער איד וואס וויל מקיים זיין די הלכה, יענער מאל גייט ער אויס שמונה עשרה, מאכט זיך דער מענטש פון אונטן איז נישט אזוי באקוועם ס'נישט אזוי איינגענומען אוי וויי צוליב מיר האסטו געדארפט שטיין, איז דא מענטשן האבן אביסעלע טאקט, א נימוס, א דרך ארץ, מען קומט צו מיר זאגט אנטשולדיגט כ'האב נישט געמערקט כ'בין געווען כ'ווייס נישט וואס, קומט זיך פארענטפערן. איינער וואס לערנט שער בטחון באקומט אנדערע כוחות, זאגט ער מ'דארף זיך פארענטפערן? האסט מיר געטון א חסד, האסט מיר מזכה געווען מיט א מצוה, און אווי מ'לערנט דא דעם שער הבטחון, איז גייט דאס אריין אין די רשימה קלאר קלאר אן קיין ספק, דער רמבן מיטן חובת הלבבות קומען אים אנטקעגן און זאגט אים אה! אוי ווי שיין האסטו מקיים געווען, א חוץ ווי דו האסט מקיים געווען די הלכה, האסט געשטאנען דא ווי א לייב, ווי א ערליכע איד אפאר מינוט, האסט ביסט אריין אין די רשימה, מי שבחר במוות בעבודת הבורא, יא יא ס'הייסט מוות, פארוואס הייסט עס מוות? ער לעבט דאך! אוי לעבט ער זאל ער זיין געזונט און לעבן אריכות ימים, אבער ער האט געשניטן א שטיקל פון זיין לעבן, ס'וואלט אים געווען באקוועמער ווען ער קען זיצן, אויסגיין שמונה עשרה, נישט שטיין מיט פארמאכטע פיס און ווארטן ביז יענער האט ענדיגט זיינען זיין לאנגע שמונה עשרה, ער שטייט ווי א איד און ער טראכט א גאנצע צייט בורא עולם קוקט אויף מיר איז מיר מנסה, גייט ער אריין אין די רשימה אז ער האט בוחר געווען בדבר טוב בעבודת הבורא און ער טוט א זאך וואס איז אים נישט באקוועם מצד זיין גוף, נאר ער מאכט דאס ווייל בורא עולם קוקט אויף אים און האט דאס דאס ווערט גערעכנט לזכותו עס וועט ווערן פארשריבן יענעם טאג, און אוודאי אן קיין ספק וועט דער חובת הלבבות מליץ יושר זיין אויף אים, און ער זאגט אים יא יא, מיט דעם וואס דו האסט געווארט דעמאלט שמונה עשרה האסט נישט אויסגעגאנגען, האסט געשטאנען ווי א איד מיט א שמחה אן מהרהר זיין, אן טראכטן אז דער אונטערשטער איז נישט בסדר, אן אים אויסרעדן, לאז די מצוה פון אויסרעדן איז דא גענוג מענטשן, ביסט געשטאנען ריכטיג, און טאמער יענער פארענטפערט זיך, וועסטו אים נאך זאגן א דאנק האסט מיר מזכה געווען מיט א מצוה. אה! ראוי הוא לחסד הבורא לו בנועם העולם הבא, ס'איז דא אזעלכע מענטשן אין די וועלט. מ'דערציילט אז מ'האט געפרעגט דעם חזון איש, דעם הייליגן חזון איש, פארוואס איז ער אזוי שטארק מחמיר אין די הלכה וואס מ'האט יעצט געזאגט דא, אז נישט אריבערגיין כנגד המתפללים. אז דו קענסט שטיין ביי זיין שול דארט און גענטשט געדאווענט לאנגע שמונה עשרה'ס און האט געווארט און געווארט און געווארט, ס'איז נישט געווען קיין ביטול תורה, דערווייל האט ער אריינגעקוקט דארט אין זיין ספר, איינמאל האט ער געדארפט ווארטן גאר לאנג, מ'קען דאך נישט טשעפען א מענטשן אינמיטן אים זאגן גיי אויס ווייל דער חזון איש ווארט. נישט געקענט אריבערגיין. חזון איש האט געענטפערט בקצרה, מ'האט אים געפרעגט וואס איז ער אזוי מחמיר אין דעם, האט ער געענטפערט געציילטע ווערטער, דער אסור לעבור כנגד המתפללים האט דער חזון איש געזאגט, דאס איז א דינא דגמרא, דאס איז דאס. מסכת ברכות דף כז עמוד א', אונטן שטייט אמר רבי יהושע בן לוי, אסור לעבור כנגד המתפללים, דאס הייסט א איד מיט יראת שמים, און מיר גלייבן אז יעצט היינט תשפ"א, וואס איז שוין אריבער כך וכך יארן פון חזון איש פטירה, האט ער נישט קיין חרטה, וויפיל ער איז געווען א יוגע בתורה און די אלע מצוות וואס ער האט געהאט, באקומט ער שכר אויף יעדע סעקונדע וואס ער איז געשטאנען ווי א איד אן זיך אנשפארן, און ער האט נישט געהאט קיין כח, ער איז געווען שוואך, און פון דעסטוועגן איז ער געשטאנען, וואס איז ס'איז א דינא דגמרא, איי געוואלדיג, ס'איז גאנץ צוגאנג אינגאנצן, און ס'איז זיכער אז ער האט נישט געהאט קיין טענות אויף דעם אונטערשטן, ער האט געקוקט אנדערש אינגאנצן, ער האט געזען דער זעלבער בורא עולם וואס הייסט אים בלאזן שופר און עסן מצות, און ער הייסט אים אלע מצוות, הייסט אים דא, איך קוק אויף דיר, און האט אוועקגעשטעלט א מענטשן אונטער דיר, זען ווי מ'גייט צו צו דעם. געוואלדיג! האט מען געלערנט דא א שטיקעלע א מושג פון הלכות וואס אז מען לערנט סתם א חובת הלבבות קוקט עס אויס אז ס'האט בכלל נישט צו טון וויפיל מענטשן האבן די נסיון צו בוחר זיין במוות ווי צו לעבן בהמראות, אט האט מען געזען אז ס'קען זיך מאכן פאסירן אלע טאג צוזאמען מיטן רמב"ן דא. אבער פון דעסטוועגן אז מ'האט שוין געזאגט די מאמר ווי דער רבי לערנט עס גלאט. האט א טעם דא צו דערציילן א מעשה, די היסטארישע מעשה פון דעם גר צדק אברהם בן אברהם, יעדן גר צדק רופט מען אברהם, על שם זיין טאטן אברהם אבינו וואס איז געווען דער טאטע פון אלע גרים. וויבאלד מיר ווייסן און מען ליינט אין ספרים אז די גרעסטע צדיקים בכלל ישראל וואס האבן יעדע מינוט איז געווען ביי זיי א שאלה פון לערנען תורה און צו ביטול תורה, ס'איז געקומען צו די מעשה דער גר צדק פון ווילנע האט מען עס דערציילט מיט די גאנצע עבודה, און אזוי דערציילט מען אויפן הייליגן חפץ חיים אז יעדע יאר יום טוב שבועות האט ער געהאלט א געוואלד תלמידים אין זיין ישיבה אין ראדן, צוויי טעג שבועות האט דער חפץ חיים דערציילט די מעשה פאר זיינע תלמידים און האט געהאלטן אז מען פירט דאס אריבער ווייטער און נאך מענטשן זאל וויסן פון דעם און אזוי פיל לימודים איז דא אין דעם, מען קען נישט מאריך זיין די גאנצע מעשה, אבער בקצרה וויפיל ס'איז שייך צו זאגן בקצרה, ס'קען זיין אסאך אידן ווייסן פון דעם, מצד שני איז דא אסאך אידן וואס ווייסן נישט פון דעם, נישט אלע מעשות ווייסט מען פון דעם, האט מען מברר געווען פון כמה גרסאות. וואס די איז דא א מסורת פון צדיקים וואס זיי האבן עס דערציילט, און משתדל זיין צו דערציילן בקצרה ווייל ס'איז דא אסאך לימודים, און דער אמת איז אז ס'איז פאסיג פארן שער הביטחון, ווען מען לערנט פון אמונה מיט בטחון, איז דאס די מעשה איז דאך איין שטיק אמונה און בטחון וואס מ'קען ארויסלערנען דא כמה וכמה עניינים. דאס רעדט מען אין די שטאט ווילנע איז געווען יענע מאל אונטער די ממשלה פון פוילן, און דער דרך אין די ממשלה יענע מאל איז געווען אז זיי האבן צוזאמענגענומען קינדער פון די בתי הספר ביי די גוים און זיי האבן אויסגעקליבן דארט די תלמידים וואס זענען בעלי כשרונות און גוטע קעפ און מ'האט זיי געשיקט אין פאריז און נאך אפאר ערטער זיי זאלן דארטן שטודירן און לערנען אפאר יאר און אזוי נאכדעם אז זיי וועט שוין וויסן אסאך ידיעות וועט זיי קומען צוריק אין פוילן און וועט זיי וועט זיין געלערנטע מענטשן וועט פוילן פארדינען אז זיי האבן געלערנטע קעפ און די ממשלה פון פוילן האט זיך געלאזט קאסטן געלט פאר דעם פאר די אלע הוצאות. אין יענע תקופה צווישן אלע תלמידים איז געווען א זון פון דעם גראף פאטאצקי, וואס שפעטער האט ער געהייסן דער גר צדק פון ווילנע. ער האט געענדיגט לערנען אין זיין בית הספר, ער האט געהאט א ריזיגע קאפ, א מורא'דיגע בעל כשרון, און ער איז געפארן דארטן מיט נאך א חבר אין פאריז צו לערנען דארטן די אלע לערנען וואס מען דארף דארטן. איינמאל דער גר צדק איז ארויס אינדרויסן פון שטאט פון פאריז, און ער הערט עפעס פון דערווייטנס עפעס א שיינער זיסער קול קול דממה דקה, ס'האט אים אנגערירט עפעס אין הארץ, מיר ווייסן דאך שוין נאכדעם וואס די מעשה איז פארטיג אז אלס איז געווען בהשגחה פרטית, דער אייבערשטער האט דאס אזוי צוגעפירט און באלד הערן, אבער ער ווייסט נישט וואס איז דער קול, איז ער געגאנגען נאכן קול, ביז ער איז צוגעקומען האט ער געזען עפעס א איד מאכט א רושם, עפעס א צדיק נסתר זיצט דארט אינדרויסן פון שטאט, און פון אים הערט ער דעם זיסן געשמאקן קול, נו, ער ווארט און ווארט, איך רעד מיט דעם אידן, איך וויל אים נישט שטערן, און דער איד האט גארנישט געשפירט אז ער שטייט אנטקעגן אים דארטן, דער גר צדק, נאך נישט א גוי, ער האט צוגעווארט ביז ער האט געענדיגט, גיט ער א פרעג פאר דעם אידן, עפעס, עפעס, דערגייט מיר עפעס אין הארצן, וואס זאגסטו דארטן? זאגט אים דער איד, איך זאג מגילת שיר השירים. ס'איז געווען ערב שבת קודש נאכמיטאג, פרייטאג, און ער זאגט אים ער זאגט שיר השירים. פארשטייט זיך א גוי וואס ווייסט דאך פון שיר השירים, א גוטע קאפ האט ער געווען, א בעל כשרון, אבער ער וויל דאך אביסל וויסן וואס טוט זיך דא. ס'האט אים עפעס זייער באנומען, אינטערעסירט ער זיך וואס איז דאס שיר השירים, און דער איד איז אים מסביר אז דארט איז דא גרויסע רמזים פון יציאת מצרים און אלע זאכן, און ער זאגט אים, פון יציאת מצרים האט ער געהערט ווייל ער האט דאך געלערנט, זאגט ער אים וואס איז דאס יציאת מצרים, און ער דערציילט אים נאך אפאר פרטים פון ה' ו' און אלע זאכן ווי דער אייבערשטער האט געמאכט די ניסים פאר די כלל ישראל, און ער זאגט אים מסתם האסטו געהערט אמאל אז די גוים די כישוף מאכערס האבן אויכעט געמאכט מופתים אין מצרים, אבער ס'איז א גרויסע נפקא מינה, אונזערע רעבעס די גדולי הדור משה מיט אהרן ביידע ברידער זיי האבן געווען שלוחים פון אייבערשטן, אז זיי האבן געמאכט מופתים האט זיך עס געהאלטן, און די כישוף מאכערס פון מצרים זיי האבן שפעטער געמוזט מודה זיין אז ס'איז אצבע אלוקים היא, ווייל דאס איז געווען זייערע מעשה, ס'איז געווען נאר אחיזת עיניים, אלץ איז געווען מעשי שקר. אזוי שטעלט ער אים פאר נאך אפאר זאכן ביז ער צוגעקומען צו מכת בכורות, פרעגט ער אים פאר דעם גוי, נו, א מענטש קען דאס דען מאכן אז אין איין מאל זאל שטארבן פונקט ביי חצות הלילה אין יעדע שטוב דער עלטסטער מענטש פון די שטוב? ס'קען דאך נישט זיין! אזוי האט ער אים אנגעהויבן צו מסביר זיין בטוב טעם ודעת אז ס'איז מאת השם היתה זאת. נו, דער גוי וואס איז נאך יענע מאל געווען דער גר צדק איז געווען אמאל א גוי, דער גרויסער בעל כשרון, און ער ס'עפנט אים אויף דא א נייער א נייער אוצר און ער וויל פארשטיין מערער. הייבט אן צו פרעגן שאלות, אבער דערווייל דער זייגער רוקט זיך און ס'איז שוין באלד שבת, האט דער איד קובע געווען מיט אים אז ער דארף פראווען יעצט א שבת, אין א אנדער געלעגנהייט וועט ער רעדן מיט אים נאך. ער האט מסכים געווען, אים צוגעווארט, און אזוי האט ער אים זיך געטראפן מיט אים ווייטער, איז ארויסגעקומען צו אים, האט אים געפרעגט נאך שאלות און נאך שאלות וואס ער האט געוואוסט וויפיל אביסל פון תנך, און האט אים געגעבן אלץ צו מסביר זיין גאר שיינע הסברים, און ער פרעגט און ער ענטפערט, במשך אזוי האט זיך געצויגן אפאר יאר אין פאריז. אז די גוים האבן געזען שפעטער אז ער האט א ריזיגע קאפ, ער האט א געוואלד ידיעות, האט מען אים געוואלט מאכן פאר איינע פון די גרויסע דארט ביי די גוים, ס'רופט זיך ביי זיי א פויפסט, האט מען אים געשיקט אין רוים, און ער האט געזען צו באהאלטן אז מען זאל נישט וויסן קיינער וואס ער איז חוקר אויף די אידישע פאלק זייער אלע עניינים. אין די מדינה רוים האט ער געהאט עפעס א גוטן זיך פארבונדן מיט א גוטער איד, פארשטייט זיך אומעטום געפינט זיך אזעלכע גוטע אידעלעך וואס זענען מסכים מיט געדולד צו אויסלערנען, און דער גוי האט אים ווייטער געפרעגט כל מיני שאלות, און ער פרעגט אים איינע פון די גרויסע שאלות פארוואס איז אלע יארן די אידן כלל ישראל זענען אזוי מושפל אין דעם גלות, און האט אים עס מסביר געווען בטוב טעם, אזוי ווי מ'לייגט אריין קערעלעך אין דר'ערד כדי עס זאל ארויסגיין פון דעם שיינע פירות, דארף עס בטל ווערן און ווערן פארפוילט אין די ערד, די זעלבע זאך אויכעט אונזער פאלק די אידעלעך, אז מ'איז מושפל אין דעם גלות און מ'האלט זיך צו, עט מען זוכה זיין צו זיין גרויס ביי די גאולה בקרוב אמן. אז ער האט שוין מברר געווען אלעס וואס ער דארף, נו, ער געפינט זיך אין רוים אויף א הויכן אופן, און דער טאטע דער גראף פאטאצקי האט אים געשיקט געלט, זיין טאטע איז געווען א ריזיגער גביר א מיליאנער, האט נישט געדארפט אנקומען צו די געלט פון די ממשלה פון פוילן זאל אים געבן, און ער און ער שיקט אים נאך געלט, און דערווייל לערנט ער נאך און נאך און נאך, איז דאך עס געווען א הימל זאך, איינמאל איינע פון די נעכט האט איינגעפאקט זיינע זאכן און האט געמאכט א ויברח און האט מחליט געווען שוין געקומען די צייט צו ווערן א איד, ער וויל זיך מתגייר זיין, ער איז אוועק געפארן און האט אפגעלאזט דעם רוים, אבער וויבאלד דארטן איז געווען דער געזעץ אז ווער ס'איז זיך מתגייר דארף מען אים פארברענען, איז געווען איין מדינה וואס האט פארדערוואוסט אין האלאנד, דארט האט מען זיך געקענט מגייר זיין און דארט האט מען נישט געטשעפעט. איין נאכט איז ער אוועק געפארן און ער קומט אן אין האלאנד. דארטן כדת וכדין האט ער זיך מתגייר געווען און האט געדונגען, האט ער געהאט געלט וואס דער טאטע האט אים געשיקט, האט ער זיך געדונגען א מלמד זאל לערנען מיט אים און וויסן נאך הלכות, און אזא ריזיגע קאפ האט אלץ קולט געווען און האט זיך באהאלטן האט זיך פארשטעלט קיינער זאל אים נישט וויסן, און ער איז געווארן א אנדער סארט מענטש, און אזוי איז ער געזעצן אין האלאנד אפאר יאר, און האט זיך געפירט ממש אזוי ווי א געהויבענער איד, נישט סתם עפעס א פשוטע זאך, א בן עליה ממש, האט מען מהדר געווען אין אלע מצוות, פון טאג צו טאג איז ער געווארן העכער און העכער. שפעטער איז געגאנגען האט געהאט חשבונות איז ער אפגעלאזט האלאנד און ער איז געקומען לעבן די שטאט ווילנע, דאס איז דאך למעשה געווען זיין מקור אוואו ער איז געווען באראניב, ער האט זיך געשאפט דארטן עפעס א שול, אזא איינס אוועקגעזעצט לערנען יומם ולילה, געלערנט תורה שבכתב, תורה שבעל פה, בבלי, ירושלמי, געהארעוועט אין לערנען יומם ולילה. און מ'האט געזען אז כמעט ער פארברענגט נישט מיט מענטשן, כדרכם פון פארשידענע קינדער וואס איז געווען אמאל, איז געווען ווילדע אינגלעך, זיי האבן זיך געטשעפעט אז איך בין עפעס א מענטשן וואס ער האט נישט קיין משפחה און ער איז אליין, האט זיך געפרואווט ווערטלען מיט אים, זיך געטשעפעט מיט אים, ער האט געשוויגן. נו, עפעס איינמאל איז געווען א עפעס איינער פון די קינדער האט אים גע א ווילדער אינגל, איך בין השמים אזוי געווען אז האט אים פשוט דערגאנגען די יארן, האט אים נישט געלאזט קיין מנוחה. עפעס איין מינוט איז געווען אמאל וואס דער גר צדק האט שוין נישט געקענט אויסהאלטן און האט געגעבן א זאג ארויס פון זיין מויל עפעס א שארפער ווארט פאר דעם אינגל. דער אינגל האט געהערט דעם שארפן ווארט איז ער געגאנגען און דערציילט זיין טאטן. זיין טאטע ווייזט אויס איז אויך נישט געווען פון די גרויסע בעלי מידות, א פשוטער מענטש, און האט געגאנגען און גע'מסר'ט דעם גר צדק ביי די ממשלה, נעמען נקמה אויף דעם שארפן ווארט וואס האט געזאגט פאר זיין אינגל. די ממשלה האט גלייך אים געכאפט, מ'האט אים איינגעזעצט אין בית הסוהר, און אלע האבן שוין געוואוסט אז ס'דא א געזעץ אז איינער וואס ער לאזט אפ די גוים און ער ווערט א איד, שריפה. אבער וויבאלד מ'ווייסט דאך ווער ער איז, איז געווען א גרויסער בזיון פאר די ממשלה אז סתם אים גיין און פארברענען. מען רעדט דאך נישט דא פון עפעס אבי סתם וואס עפעס א גוי, מען רעדט דאך פון ראשית כל פון די גרעסטע קעפ. און ער איז געווען דער יורש פונעם גרויסן גביר דעם מיליאנער דער גראף פאטאצקי, און דאס איז פשוט געווען א מורא'דיגע בושה פאר זיי, עס איז געוואלדיג וואס ער לאזט אפ זייער נצרות זייער גויאישקייט און ער ווערט א איד, האבן זיי מחליט געווען, נע, מ'עט אים נישט גיין פארברענען, לאמיר רעדן מיט אים געשמאקע ווערטער, מ'עט אנשטעלן מומחים, ער זאל פשוט מודה זיין און זאגן אז ער האט א טעות, און סיי מ'עט אים נישט פארברענען, און סיי וויל זיי וועלן אים האבן צוריק, וועט נישט זיין קיין בושה, פארקערט זיין א גרעסערע כבוד פאר זיי. האט מען געשיקט די גרויסע מומחים, גרויסע קעפ, מיט מענטשן וואס זיי קענען רעדן שיין, און מ'האט גערעדט מיט אים ער זאל ציען צוריק, און מ'האט אים געוואלט אזוי שטארק משכנע זיין, האט מען אים געברענגט די רכוש פון זיין טאטן פון גראף פאטאצקי, אז ער איז דאך דער יורש, און דאס רעדט מען פון מיליאנען, מ'האט אים געזאגט אז זיין טאטע איז געווען א ריזיגער סוחר, און ס'געהערט צו דיר, דו ביסט דער יורש, אזוי אז טאמער דו קומסט צוריק און דו לאזט אפ די אידישקייט, קומסט צוריק פון אונז, ווערסטו דער גרויסער מיליאנער, האהא, וועסט זיין א ממש א גדול, א גדול ביי זיי וועט ער זיין. נו, דאס אלץ געווען פאר אים א געלעכטער, ער האט פשוט אפגעלאכט פון זיי אזוי ווי מען וויל אים געבן דא עפעס אפאר צוקוועטשטע טאמאטעס, גארנישט מיט נישט, און האט אזוי אפגעלאכט פון זיי, ער האט זיי געזאגט אז ריין, איר רעדט שטותים והבלים, איר ווילט איבערבייטן אזא גרויסער אוצר וואס איך האב, דאס רופט זיך זיין א איד, פאר די אלע מיליאנען וואס ביי מיר איז דאס פרוטות נחושת, ס'איז גארניט מיט ניט, ווי קען איך עס איבערבייטן? אה! זוכה געווען צו אזעלכע הויכע דרגות. געוואלדיג! אבער זיי האבן זיך אלץ נישט אפגעהאלטן. זיי האבן געשיקט אין בית הסוהר גרויסע מומחים ווייטער צו משכנע זיין, און ס'גייט נישט גארנישט. האט מחליט געווען מיט שיקן צו אים זיין מאמע, די מאמע פון דעם גר צדק, א מאמע איז דאך א מאמע, א מאמע רעדט דאך ווייכע ווערטער, און זי האט זיך געטראפן מיט אים האט איר אריינגעלאזט אין בית הסוהר, און זי האט אנגעהויבן צו רעדן מיט אים, הער זיך איין, אלץ גוט און פיין, ביסט א איד, אבער, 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 ווי קען איך מסכים זיין מיט דעם אז מ'עט דיר ארויסשיקן צו פארברענען, און זי הייבט אים אן צו זאגן אירע תורות, איך פארשטיי דיר, זאגט זי, איך וויל דאך זאגן א קינד איך פארשטיי דיר, אבער דו ביסט דאך פארט נישט געבארן געווארן א איד, מען דארף מכבד זיין די אידן, זייער שיין, אבער דו ביסט געבארן געווארן צו אונזער שטוב, דארט וואוינסטו, דארפסטו זיין אזוי ווי אונז, וואס שפארט דיר צו גיין פארברענט ווערן? אזוי האט זי אים געזאגט ווי א מאמע רעדט. נו, אזוי ווי אבער במילא ער האט דאך שוין געהאט א געוואלדיגע דיוק, האט ער געענפערט א פעסטע תשובה וואס ער האט געוואוסט, למעשה די תשובה וואס ער, די באוואוסטע תשובה וואס ער האט געענפערט זיין מאמען, מ'איז משער אז ער האט האט געלערנט דעם מבי"ט, דער מבי"ט איז דאך געווען איינער פון די חבריא קדישא פון אר"י הקדוש, דער מבי"ט שרייבט ממש אזא תשובה, ווייסט מען נישט פונקט די חכמי המסורת צו ער האט עס געזאגט בשם דעם מבי"ט, צו ער האט אליין צוגעקומען צו דעם. בכל אופן, גאר אין קורצן, ער שטעלט פאר פאר זיין מאמען, דו ווייסט פון דעם אז ווען דער אייבישטער האט געקומען געבן די תורה, האט ער געפרעגט פאר אלע פעלקער פארדעם צו מען וויל די תורה, נו, אלע ווייסן דאך שוין, מען האט נישט געוואלט, ווייל ס'שטייט לא תגנוב, לא תרצח, וכבד את אביך, קיינער האט נישט געוואלט, און יעדער האט געענטפערט א אנדער תשובה, על חרבתך תחיה, לאמיר לעבן ווי ווייטער ווי ביז יעצט, נישט געוואלט. נו, פרעגט ער, האט ער געפרעגט פאר זיין מאמען א קשיא, ווי קען זיין פון אזויפיל מיליאנען גוים איז נישט געווען קיין איין גוי, קיין איינער וואס האט געוואלט מקבל זיין די תורה, ווי קען זיין אזא זאך? אלע, אלע, אלע האבן געזאגט אז זיי ווילן נישט. ענטפערט ער פאר זיין מאמען, הער זיך איין, ס'שטייט געשריבן אין גמרא עבודה זרה, אז די 6000 יאר פון די וועלט, די ערשטע 2000 יאר איז ווערט אנגערופן תוהו, די צווייטע 2000 יאר, דאס רופט זיך די 2000 יאר פון די תורה, ביים 2000 יאר שנת תמ"ח האט דער רבונו של עולם געגעבן פאר די אידן די תורה, און די אנדערע 2000 וואס מיר האלטן שוין ממש ביי די לעצטע 2000 יאר, איז רופט זיך ימות המשיח. זאגט ער פאר זיין מאמען אז יעדע מאל איז זיכער ווען מ'האט געגעבן תורה פאר די אידן איז געווען יחידים וואס האבן נישט געוואלט די תורה, אזוי שטייט געשריבן קלאר, און זיי האבן נישט געווען אפילו ראוי צו זיי געבן מתן תורה, נאר די אידן וואס מ'האט זיי יא געגעבן מתן תורה איז מתוכם זענען געווען מענטשן וואס זענען נישט געווען קיין שלימות'דיגע אידן, זיי האבן געהאט כל מיני טענות, זיי האבן נישט געוואלט נאך פשוט'ע תורה. אבער מ'האט זיך בכלל נישט מתייחס געווען צו זיי, ווייל כלל ישראל ברוב ברובם זענען שוין געווען ראוי צו נעמען די באקומענע תורה, אפילו עס איז דא איינציגסטע וואס האבן נישט געוואלט. בסדר, די מאמע הערט זיך איין אלס וואס ער זאגט, אבער ער גיט איר א זאג אז צווישן די אידעלעך יענע מאל. וואס אזוי ווי ס'איז געווען יענע מאל אידן וואס זיי האבן נישט געוואלט די תורה און מ'האט זיך נישט מתייחס געווען צו זיי, איז געווען די זעלבע זאך ביי די גוים אויכעט וואס זיי וואס זיי האבן יא געוואלט נעמען די תורה אבער זיי געהערן דאך צו די גוים. איז די פאר גוים וואס שטייט געשריבן וואס זיי האבן זיי האבן יא מסכים געווען צו נעמען די תורה, מ'האט דאס נישט געגעבן, זיי זענען די גרי צדק, אזוי שטייט געשריבן, און ס'האט זיי נישט געשפארט טאקע, זיי האבן נישט געווען זיי זענען נישט געווען קיין פארדארבענע מענטשן, זיי האבן טאקע נישט געוואלט ממשיך זיין מיט לא תגנוב מיט לא תרצח, זיי האבן געוואלט זיין גוטע מענטשן, אבער מ'האט דאס נישט געגעבן, מ'האט דאס געגעבן נאר פאר די אידן. נו, שטייט געשריבן אז דאס גייט ארויף דער פסוק, ס'איז א עקסטערע חשבון, קיינער קען עס נישט פארשטיין. ביי דעם ווערט אראפגעברענגט טאקע דער באוואוסטער פסוק אין ירמיה פון צידוק הדין פרק ל"ב, גדול ההוצאה ורב העליליה אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם לתת לאיש כדרכיו וכפי מעלליו, דער אייבישטער מאכט זיינע חשבונות, האט אזוי געדרייט אז במשך אלע יארן איז דא גרים, גוים וואס זיי זיך מתגייר, און ס'שטייט געשריבן אז דאס איז די נשמות וואס זיי האבן יענעם מאל יא געוואלט די תורה, שפעטער קומען זיי, זאגט ער פאר זיין מאמען, בין איך איינער פון זיי, יא. די מאמע הערט זיך איין, גאנץ פיין, זאגסט מיר זייער געשמאקע ווערטער, אבער אפשר לאז עס פאר דיינע קינדער, זיי זאלן זיך מתגייר זיין, זי האט אים געוואלט משכנע זיין, פשוט, איך בין דיין מאמע, זאלסט בלייבן לעבן, נישט פארברענען. ער האט ווייטער זיך מתווכח געווען מיט זיין מאמע אין א געוואלדיגער ויכוח, און נישט קיין פשוטע ויכוחים ווייל ער האט דאך שוין געוואוסט א געוואלד ידיעות, האט אזויפיל שוין געהאוועט אין לערנען, און ער ברענגט איר ראיות און ער זאגט איר מאמע, איך קען דיר דערמאנען עפעס וואס איז געווען ווען איך האב געווען א קליין קינד, דו אליין ווען דו האסט מיר געשיקט אין שולע אין בית הספר פלעגסטו מיר אנזאגן זיך נישט טשעפען מיט די אידישע קינדער, האסט מיר מסביר געווען אז די אידן זענען זייער גרויס און זיי האבן אויכעט דרגות, מיר זענען טאקע נישט קיין אידן, אבער דו האסט מיר עס געזאגט, זאלסטו וויסן אז די ווערטער האט אויך משפיע געווען אויף מיר, אוודאי דארף איך זיין א גר צדק. זי האט געוואוסט אז ס'איז אמת, זי האט שוין נישט געקענט סותר זיין די ווערטער וואס זי האט אליין געזאגט פאר אים. בכל אופן די אלע ויכוחים האט נאך גארנישט משכנע געווען, און האט געגעבן א זאג אזא היינט די גאנצע וועלט האט גארנישט אנטקעגן דעם, ס'אינטערעסירט אים נישט די אלע זאכן. די ממשלה האט געזען אז מ'קען גארנישט אים משכנע זיין האבן זיי גע'פסק'נט אז מ'דארף אים טאקע פארברענען, און מ'האט אויסגעקליבן דעם טאג, ס'איז מקובל אז ס'איז געווען דער צווייטן טאג שבועות, 272 יאר צוריק, ז' סיוון שנת תק"ט, דאן איז דאס געווען. און ס'איז ידוע אז פאר ווען מ'האט אים ארויסגעשיקט צו פארברענען, האט געוואוסט דער גאנצער משפט, דער ווילנער גאון האט געהערט ס'איז דאך געווען אין ווילנע, האט ער געוואוסט אלס וואס איז געווען מיטן גר צדק, האט ער געשיקט א שליח אין בית הסוהר אים זאגן אז ער קען אים ראטעווען מיט קבלה מעשית, נוצן די שמות הקדושים, און ער קען אים ראטעווען ער זאל בלייבן לעבן. דער גאון איז יענע מאל אלט געווען סך הכל 29 יאר, נו, איז דאך שוין אוודאי געווען זייער גרויס. דער גר צדק האט עס געהערט אין תפיסה, האט ער געזאגט ניין, ער וויל נישט מ'זאל אים ראטעווען, ס'פירט זיך אזוי, עס זאל זיין אזוי. די שופטים האבן גע'פסק'נט אז מ'דארף ארויסגעבן לפועל, נאכדעם וואס מ'האט געזען אז ס'נישטא קיין אנדערע ברירה, און זיי האבן געווען זיכער אז מ'האט שוין די לעצטע מינוטן, נאכדעם דעם פייער, וועט ער פאלן חלשות און ער ציען צוריק. וואס איז שייך צו זאגן און אנטקעגן אים ליגט מיליאנען מיליאנען וואס ער קען וואס ער קען ווערן אזוי רייך און מ'האט אים נאר אזוי איידעלערהייט האבן זיי עס געמאכט עס שטייט געשריבן אז זיי האבן אים געבעטן מחילה אז זיי וואלטן עס נישט געוואלט מאכן נאר ס'איז נישטא קיין ברירה א געזעץ מוז דאך בלייבן א געזעץ און ער אנשטאט ער זאל פאלן חלשות האט ער דאך געשמייכלט, און זיי האבן נישט פארשטאנען ווי קען א מענטש שמייכלען אנטקעגן דעם פייער, ווי קען עס זיין? איז באוואוסט אז ער האט דערציילט זיי, ער זאגט איך דערצייל א מעשה, וואונדערט זיך ווי איך קען לאכן, זאגט ער ס'איז ידוע אז ס'איז געווען אמאל א מעשה פון א רוכל, א רוכל הייסט ער וואס פארקויפט קלייניגקייטן, קנעפלעך, קעמעלעך, שערעלעך, ער האט זיך געדרייט און פארקויפט, איינמאל איז ער געקומען אין א יריד וואס דארטן גאר קומען קומען גאר גרויסע מענטשן פריצים און זיי האנדלען דארט מיט גאר גרויסע זאכן, און דער רוכל האט געקומען פארקויפן דארטן זיינע שפילקעלעך מיט די קנעפעלעך. איינמאל איז געקומען א גרויסער פריץ וואס ער דארט ער דארף דארטן פארקויפן האנדלען אפאר וואכן מיט זיינע שווערע געלטער, האט ער געזען ווי א רוכל דרייט זיך דארטן ארום מיט זיין טעשעלע מיט די פאר קלייניגקייטן, האט אים עס נישט געפאסט, האט אים געטשעפעט, נו, די פריצים פאר זייער גאווה קענען זיי מאכן אלעס, האט ער געזאגט, דו משוגענער, וואס? וואס מאכסטו? וואס מאכסט זיך משוגע? דו פארקויפסט דא דיינע קנעפלעך מיט די קעמעלעך מיט די מיט די טשאטשקעלעך דא? א שלעפער, ווי קומסטו דא אריין? איך רעד דא וועגן פארקויפן גאנצע וועלדער מיט פעלדער און דו שטערסט מיר, גיי אוועק פון דא! אזוי מיט זיין גרויס גאווה האט ער געגעבן א פראסק דעם רוכל, און פון רוב פון העלם מיט די גאנצע פושקע מיט די קנעפלעך זיינע איז ער געגעבן א טראסקע אראפ פון דעם בארג דארטן פון דעם בארג ביז אונטן, און ער איז דארטן געבליבן אליין ליגנדיגערהייט אויפן דר'ערד. איז קראצט ער דארטן, טרעפט ער דארטן עפעס א גאלדענע מטבע, אה, ער נעמט די גאלדענע מטבע, ער קראצט נאך אביסעלע, טרעפט ער דארטן א אוצר, נאך צען און צוואנציג און הונדערט און טויזנט, אה, ער האט שוין געלט, האט ער זיך קוים קוים ארויסגעטאפעט פון דארטן, און געשאפט אפאר פון אכסניא אפאר זעקלעך, און ער האט אנגעפילט א זעקל אנגעשטאפט מיט געלט, אוה אוה, ער האט פארגענעט דארטן זיינע בייטלען, און אזוי איז ער באקומען זיין גרויסן אוצר, און ער ביז א פאר איז ער שוין געקומען צו זיך, און ער האט אנגעהויבן צו האנדלען. שלעפער, א רוכל פון די קנעפעלעך מיט די קנעפ מיט די קעמלעך, איז ער געווארן א ריזן גביר, און אזוי האט ער אריבערגעפירט און האט נישט געשלאפן, האט געקויפט שיפן מיט פעלדער, מיט וועלדער, מיט ביימ, אוי, געווען א ריזיגער אוצר, געווארן א גרויסער גביר. נו, גייט ער ארום און ער איז שוין א ריזיגער, ער איז שוין עכט א גראף. ס'איז געקומען דער גרויסער יריד איבער א יאר, איז ער געקומען דארטן אזוי ווי א גביר קומט אן מיט שומרים, ער קומט שוין האנדלען דארטן, האט דער דער פריץ פון פייער וואס האט אים געגעבן דעם פאטש, ער האט שוין געהייסן א קליין גביר קעגן דעם נייעם גביר, האט ער אים דערקענט אז ער איז דער גביר פון פאריאר האט שוין געהערט אויף אים, האט ער איז געווען זייער נישט איינגענומען אז פאריאר האט אים אזוי שטארק פארשעמט און האט אים געגעבן א פאטש און אראפגעזעצט דארטן פון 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 העכער אזוי נידעריג. געגאנגען איידער ער וויל דאך האנדלען מיט אים, גייט ער צו און ער זאגט אים איך בעט דיר מחילה זיי מיר מוחל וואס פאריאר האט דיר פארפאטשט, איי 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 איי, זאגט אים דער גרויסער גביר, מחילה בעטסטו מיר? וואס פאר א מחילה, די גרעסטע הכרת הטוב אין מיין לעבן האב איך דאך פאר דיר, דער פאטש וואס דו האסט מיר געגעבן האסט מיר אראפגעזעצט, בזכות דעם בין איך היינט געווארן אזא ריזיגער גביר, ווען דו גיבסט מיר נישט קיין פאטש בין איך א שלעפער א ארחי פרחי דא, אוי האב איך צו דיר הכרת הטוב. די מעשה האט דער גר צדק דערציילט פאר מינוט פאר ווען ער גייט צו די שריפה, זאגט ער פאר די שופטים, איר בעט מיר איבער מחילה? איי, איר זענט דאך אזעלכע גוטע שלוחים, איר פירט דאך מיר אריין דא אין פייער, איך בין זוכה צו געהארגעט ווערן אויף קידוש השם! און ער זאגט וואס רעדסטו וואס, איך בין נישט נאר דאס, אויב כ'קען עפעס הכרת הטוב און אויבן האבן פאר אייך, מלמד זכות זיין, וועל איך דארן וואגן פאר אייך, און אויכעט דער איד וואס האט מיר גע'מסר'ט, און דורך אים בין איך אריינגעקומען דא אין תפיסה, און בזכות דעם גיי איך אין פייער, איך האב צו אים הכרת הטוב, אזוי רעדט א איד וואס ער איז שטארק אין אמונה, דער וואס האט גע'מסר'ט אויף מיר, וועל איך אויך מליץ יושר זיין פאר אים, און אזוי די שופטים גייען ארויס פון זייערע כלים, ווי אזוי קען א איד צוקומען צו אזעלכע דרגות, און ער שטעלט זיך אוועק און מאכט א ברכה בשם ומלכות, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על קידוש השם, אשר גיטן משה אמת ותורתו אמת, שמע ישראל ה' אלוקינו ה' אחד, און מיט א שמחה געגעבן א טאנץ אריין אין דעם פייער, און אלע שטייען און קוקן, זיי האבן נישט געגלייבט, זיי האבן געמיינט אז גייען ווי א פארלאשענע הושענא, דא גייט ער אזוי בשמחה. איינער דארף דאך ענטפערן. ווערט אראפגעברענגט אז דער צדיק רבי אלכסנדר זיסקינד, דער באוואוסטער בעל יסוד ושורש העבודה, האט זיך פארשטעלט פאר א גוי און ער איז געקומען דארטן כדי מען זאל ענטפערן אמן, קיינער האט נישט געוואוסט אז ער איז דאס, אנגעטון אנדערע בגדים, ער האט זוכה געווען צו ענטפערן אמן אויף די ברכה פון קידוש השם. געוואלדיג! ידוע אז אלע ברענגען עס אראפ אז דער חפץ חיים האט געזאגט אויף דעם גר צדק אברהם בן אברהם אז ווען ס'וואלט געווען אזא זאך דארטן אז צען מענטשן וואלטן געווען בשעת מעשה און זאגן קדיש בשעת יציאת נשמתו פון דעם גר צדק אברהם בן אברהם בשעת ווען ער איז פארברענט געווארן וואלט משיח גלייך געקומען. נו, דער אייבערשטער האט אזוי צוגעפירט. שפעטער דער ווילנער גאון האט דאס געהערט, ידוע, האט זיך גענומען זיינע אפר, און שפעטער האט מקבר געווען אין א פלאץ דארט אין ווילנע, האט דער גאון געזאגט אז ער וויל זוכה זיין צו מען זאל אים באהאלטן לאחר 120, דארטן זאל זיין זיין קבר, דער גאון'ס קבר איז ידוע. אז ס'איז לעבן די עפר פון דעם גר צדק, מ'זאגט אז ס'איז געוואקסן דארטן שפעטער א ביים בצורת אדם, אזוי ווערט אראפגעברענגט אין כל מיני ספרים, אבער מ'זאגט אויכעט אז דער גאון האט געזאגט אז נאך דעם גרויסן קידוש השם וואס די וועלט האט גערעשט פון דעם, איז שוואך געווארן אסאך כוחות הטומאה, ס'איז בטל געווארן א כוחות הטומאה, עד כדי כך אז רבי שלמה זלמן אויערבאך וואס איז איינער פון די גרויסע חוקרים פון מנהגי הגר"א, זאגן אז ס'איז דא געוויסע הלכות וואס מ'דארף שוין נישט מקיים זיין, ס'איז געווען א, מ'האט אמאל מקפיד געווען מ'זאל גיין ד' אמות פאר נטילת ידיים, וואס הייסט נעגל וואסער אינדערפרי, האט ער געזאגט, ווייל די כוחות הטומאה, שרייבט רבי שלמה זלמן אויערבאך אז נאכדעם וואס דער דער גר צדק איז ארויף אויף קידוש השם איז איז שוואך געווארן די סטרא אחרא זייער שטארק און ס'איז נישטא קיין כוחות הטומאה ביי אידישע שטיבער עד כדי כך. וואס זעט מען דא? אוודאי ווען מיר לערנען חובת הלבבות און מען זאגט אז בוחר אז האט בוחר געווען במוות בעבודת הבורא, אוודאי איז געווען אזעלכע מענטשן, איז געווען א הזדמנות צו עס דערציילן דא און עס זאל ארויסגיין עכט א קידוש השם פון דעם. שטייט מען, מען הייבט אן דעם שבת סייעתא דשמיא, דער פינפטער חומש, דער משנה תורה, שבת דברים, ס'רופט זיך שבת חזון. ס'איז דא דריי שבתים אין יאר וואס ס'האט א נאמען געגעבן וואס רופט זיך לפי די הפטרה פון די וואך. סך הכל דריי וואס דער ערשטער ווארט פון די הפטרה איז שבת חזון, און א וואך שפעטער שבת נחמו, און שבת שובה. שבת שובה ווייסט מען איז דאס שובה ישראל ווייל דער ערשטער ווארט פון די הפטרה הייבט זיך אן שובה ישראל עד ה' אלוקיך, די אנדערע וואך שבת נחמו וועט מען ליינען בעזר השם נחמו נחמו עמי נחם אלוקיכם, און דעם שבת הייבט מען אן פרק א' אין ישעיה חזון ישעיהו בן אמוץ, דאס הפטרה פון חזון. אוודאי איז דא כמה עניינים וואס ס'הייסט חזון, דער ילקוט אין מדרש רמז שפ"ה זאגט אז ס'איז דא צען לשונות וואס פון די נבואה, די צען לשונות פון נבואה איז אמירה, דיבור, אגדה, חידה, משל, מליצה, נבואה, משא, הטפה, חזון. הקשה מכולן הייסט חזון. מ'האלט דאך שיר רי"ד, דא די געצייגנט צו איינקוקן אין איז דא איינער פון די מפרשים וואס רופט זיך תוספות ריד, רי"ד. איך געב א קוק אריין, רי"ד תוספות ריד איז דא א גרויסן חלק אין ש"ס און עכט אויף אין תנך. ער האט געהייסן ר' שייע דטראני, צייטן פון רשב"א, איינער פון די ראשונים איז ער געווען. זאגט ער דער תוספות ריד אז די נבואה הייסט חזון, פארוואס? שרייבט ער מפני שראו בחלום בחזון לילה, מ'ווייזט זיי אין חלום אין די נאכט. אין ספר אהבת יונתן פון ר' יונתן אייבעשיץ דער בעל יערות דבש זאגט אז חזון איז ראשי תיבות חציו זעם וחציו נחמה, אין דער נביא ישעיה איז דא אסאך פסוקים וואס דאס איז שווערע נבואה אויף די אידן וואס זענען געווען נישט בסדר, אבער דער גרויסער מנחם, ס'איז נישטא קיין גרעסערע מנחם זאגט אין מדרש ווי ישעיה הנביא וואס האט מנחם געווען די אלע גאנץ חומש דברים באלד, כיבוד די נחמתא וואס מען גייט באלד ליינען בעזר השם, כמעט גאנץ חומש דברים, ביז האזינו, עט מען ליינען פון ישעיה הנביא בעזר השם. נו, לאמיר רעדן פון די גוטע זאכן, דא איז דא א פסוק וואס אפילו איז דא כמה קהילות בישראל וואס מען ליינט די הפטרה אין הנביא, ליינט מען א חלק פון די פסוקים מיט א ניגון פון איכה. ידוע אז דער חזון איש האלט נישט אזוי, אבלות בפרהסיא, די וואס זיי פירן זיך אויף די חזון איש ליינען די גאנצע הפטרה מיטן פשוט'ן ניגון. אבער ס'איז דאך דא, ס'איז דא פול קהילות וואס מען ליינט יא אזוי מיט ניגון פון איכה. בכל אופן, אפילו די וואס זיי ליינען מיט א ניגון פון איכה, איז אינמיטן איז דא אפאר פסוקים, נאר אנהייב און אינמיטן און ביים סוף, וואס מען ליינט עס מיט די פשוט'ע ניגון פון די הפטרה. פיר פסוקים אינמיטן, וואס רשי רעכנט אראפ דארטן אז ס'דא צען לשונות פון זאכן וואס מ'דארף מתחזק זיין, איז דא דא א פסוק וואס איז מ'זאגט עס ביי די סליחות, וואס איז איין שטיק בטחון, רחצו יזעקו הסירו רוע מעלליכם מנגד עיניך ידלו הרע למדו היטב דרשו משפט אשרו חמות שפטו יתום ריבו אלמנה, דעם פסוק גייט מען זאגן באלד ביי סליחות, און א גאנץ יאר ווען מען זאגט סליחות זאגט מען אויס לכו נא ונוכחה יאמר השם אם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו אם יאדימו חטאי לך כצמר יהיו אם תאבו אשמתם תבהרנה. צו אראפברענגען דא, וואס זאגט לכו ונראה מי אמר השם? אין גמרא שבת דף פ"ט עמוד ב' איז דא א מאמר פון דעם, אבער מען קוקט אריין פארדעם אין רד"ק אין די מפרש, זאגט ער אינמיטן פירוש זאגט ער בשם אבי מורי זכרונו לברכה, ער ברענגט אראפ א שיינעם פשעטל דא, זאגט ער אזוי, אויב די חטאים וועט זיין כשנים, כשנים מיינט וואס איז נישט אזוי רויט, ס'איז געפארבטע, יענע מאל העט עס זיין די כפרה כשלג ילבינו, שלג איז די מערסטע ווייס וואס קען נאר זיין, די כפרה העט זיין אזוי ווייס אזוי ווי די שטארקסטע ווייסקייט פון שניי, וואס איז שרייבט ער לבן מאוד ונקי, אבער אויב חלילה די חטאים וועט זיין ואם יהיו אדומים מאוד כתולע, וואס דאס איז די צבע די רויטקייט אליין, וואס פון דעם פארבט מען, איז יענע מאל וועט זיין די כפרה כצמר יהיו, צמר איז אויכעט ווייס, אבער ס'איז שוין נישט ווייס אזוי ווי שלג. דאס איז דער רד"ק געזאגט א פשעטל פון זיין טאטן. אבער דער פסוק איז גאר גאר פאסיג פארן שער הבטחון, אז מען גיט א קוק אריין אין גמרא אין פרק, דער ניינטער פרק אמר רבי עקיבא, פ"ט עמוד ב' אין שבת, שטייט דארטן אז רבא זאגט, וואס דער פשט טאקע פון דעם פסוק וואס מען האט יעצט געלערנט דא אין ישעיה פון היינטיגע הפטרה, לכו בוא נביא נוכח יאמר השם, זאגט ער, יאמר השם? ס'דאך געדארפט שטיין אמר השם, ס'דאך שוין א נבואה וואס מ'האט געזאגט, ס'דארף שטיין אמר השם. און די ערשטע שאלה איז, וואס דאס לכו? אז מ'וויל רעדן מיט א מענטשן ער זאל הערן, זאגט מען לכו, גיי, לכו נא, גיי, בואו, בואו נא, קומט וועט איר הערן וואס דער רבונו של עולם האט געזאגט. זאגט די גמרא, לעתיד לבוא בתחיית המתים בקרוב, יאמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, לכו נא אצל אבותיכם, גייט צו אייערע עלטערן, ויוכיחו אתכם וועט אייך זאגן תוכחה, ויאמרו לפניו, רבונו של עולם, כלל ישראל וועט ענטפערן צום רבונו של עולם, אצל מי נלך, צו וועמען זאלן מיר גיין? אוודאי שיקט מען צו די עלטערן, א טאטע איז שטענדיג זאג גוט אויף א קינד און מליץ יושר אויף א קינד, אבער מיר קענען נישט גיין צו אונזערע עלטערן, מיר קענען נישט גיין צו זיי, העט מען גיין צו אברהם, אברהם אבינו, האסט אים דאך געזאגט א גאנצע פסוק אין דער תורה, אלע קענען דעם פסוק, אין פרשת לך לך, שרייבט ביי די ברית בין הבתרים שטייט ויאמר לאברהם ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. דו אליין האסט געזאגט פאר אונזער טאטן אברהם אז מ'עט טשעפען מ'עט פייניגן די אייניקלעך 400 יאר, און וואס שטייט אין גמרא? און ולא ביקש רחמים עלינו, האט נישט געבעטן, בסדר, 400 יאר וואס וועט עס זיין, איז מיר קענען נישט גיין צו אים, נו, אפשר צו יצחק'ן, יצחק איז א אנדער פרשה, ער האט געבענטשט זיין זון עשו, נאכדעם וואס יעקב האט באקומען די ברכות, האט ער ארויסגעזאגט א פסוק וואס איז געווען מן השמים אזוי, ועל חרבך תחיה ואת אחיך תעבוד והיה כאשר תוריד ופרקת עולו מעל צווארך, האסט אים געזאגט די ווערטער אז ווען כלל ישראל העט זיך נישט פירן תורה'דיג איז זאל ער ניצן ועל חרבך תחיה ופרקת עולו ולא ביקש רחמים, יצחק הערט אזעלכע ווערטער האט נישט געבעטן קיין רחמנות אויף אונז, העט מען גיין צו יעקב'ן, יעקב האט אויך געזאגט א פסוק אין פרשת ויגש, אנכי ארד עמך מצרימה ואנכי אעלך גם עלה ויוסף ישית ידו על עיניך, האסט אים געזאגט די ווערטער ולא ביקש רחמים עלינו, שטייט דאך אין חזל אז ס'איז מרומז דא די אלע פיר גלויות וואס וועט זיין שפעטער, אצל מי נלך, צו וועמען קענען מיר גיין, זאגסט אונז גיי צו די עלטערן, וועט כלל ישראל ארויסשרייען און זאגן, עכשיו יאמר השם זאגט די גמרא, אה, איר קומט צו מיר, און מיר וויל גיין נאר צו דיר, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אזעלכע ווארימע ווערטער, אה, אפילו צו אברהם יצחק יעקב ווילט איר נישט גיין, זאל דאס זיין א מעקלער פאר אייך, הואיל ותליתם עצמכם בי, אין מדרש ווערט דאס אראפגעברענגט אין ילקוט, שטייט, ילקוט שמעוני ישעיה רמז שפ"ט, הואיל ובי תליתם בטחונכם, איר פארלאזט זיך נאר אויף מיר, הבוטח בשם חסד יסובבנו, דאס מיינט דער פסוק אם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו, געוואלדיג, דאס איז דיין לעתיד לבוא אז דער אייבישטער וועט מכפר זיין די אלע זאכן. דאס מיינט מיט דעם וואס במשך כלל ישראל במשך די אלע יארן שטייט דא דער המשך אין גמרא אז מען קען נישט מאריך זיין דא אבער די באוואוסטע גמרא אז אז דער אייבישטער זאגט פאר אברהם מיט יצחק האט ער געזאגט בניך חטאו האבן זיי געזאגט וואס זיי האבן געענטפערט ביז זיי קומען צו יצחק האט ער געמאכט א חשבון פון די זיבעציג יאר האט ער געגעבן א שנייד אראפ פון א העלפט און א פערטל און א פערטל פון א פערטל ביז ס'איז געבליבן דארטן די זעקס יאר מיט א פערטל, א העלפט פון 12 מיט א האלבן, און ער נעמט זיך זאגט ער בסדר, כ'האב דאך מוסר נפש געווען פאר עקידת יצחק, נו בסדר, לאמיר אדורכקומען, איך נעם עס אויף מיר, זאל זיין א כפרה. דער פשט אז דער אייבישטער וועט מכפר זיין פאר כלל ישראל, אבער וואס שטייט דא? בזכות וואס? הואיל ותליתם עצמכם בי, בטחתם בי, איר קומט צו מיר און מ'איז בוטח אין בורא עולם, דאס איז נומער איינס זאל אוועקרוקן און האבן א כפרה אויף אלע עניינים און זאל זיין די גאולה, געוואלדיג, איז אז מ'לערנט שער הבטחון, מ'האלט שוין ברוך השם הודו לה' סוף פרק ד' ביי די הדרכה, חסדי השם, און אוודאי גייט מען שוין אריינטאנצן די קומענדיגע טעג, סייעתא דשמיא אין שבעה דנחמתא, זאל טאקע אנקומען די נחמת ישראל, אז ווער ס'איז זיך משתתף בצערן של ישראל איז דאך אוודאי זוכה ורואה בנחמתם של ישראל, און דאס איז קלאר אן קיין ספק אז יעדן מאל וואס א איד איז זוכה, הואיל ותליתם עצמכם ובטחתם בי, יעדן מאל וואס א איד שרייט ארויף צום אייבערשטן און ער פארלאזט זיך אויפן בורא עולם אין זיינע שווערקייטן אין זיינע אלע עניינים, און ער גיט א שריי ארויס ריכטיג כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, מ'איז נישט מהרהר, מ'נעמט עס אן ריכטיג, איז אוודאי הבוטח בשם חסד יסובבנו, ויהי רצון מלפני אבינו שבשמים, נזכה ונחיה ונראה, אנקומען די גרויסע גאולה שבונה בית המקדש, און מ'וועט זיך טרעפן געזונטערהייט בקרוב ממש אט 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 אט, אלע סימנים פון די גאולה איז שוין דא, וועט מען אוודאי האפן אז בקרוב בימינו נזכה ונראה בנחמתן של ישראל, בבריאות הגוף והנפש, השתא בעגלא ובזמן קריב ונאמר.